always improving, always on the move and working on my flow to take it to the studio. This is not a comeback, following my own path, laying down the fact track. I'm a music maniac. Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? ¿Cómo están? Bienvenidos a este nuevo video tutorial donde les mostraré aquí dos packs de efectos especiales, unos sonidos muy buenos de efectos especiales, por ejemplo de ametralladora, disparos, cargamento de armas, explosiones. Este es un buen pack de efectos para cuando hagan sus efectos en After Effects, en Adobe Premiere, en cualquier tipo de programa. Y bueno, entonces esto está compuesto en links de Mediafire. Aquí está, que aquí está el pack 1 y el pack 2. Aquí entonces vamos a escoger el primer link, vamos a ir a nuestro navegador y está, le dan download y esperamos a que se termine de descargar. Ok, una vez descargados los dos archivos, ¿verdad? Nos saldrán estos dos archivos WinRAR, ¿verdad? Entonces le vamos a dar clic derecho y extraer aquí. Ok, una vez hecho esto, los dos, ¿verdad? Una vez extraído toda esta secuencia, aquí nos van a salir dos archivos como esto. Y como la abrimos, nos salen aquí todos los efectos, ¿verdad? Golpe de vidrio, golpes, explosiones, rebotes de disparo. Y bueno, espero que les haya gustado este video tutorial, disculpen que sea tan corto. Y bueno, antes que nada les quiero pedir una disculpa a Maffer 1290, creo. Bueno, es que ella dice que el Adobe Premiere que subí, el otro, dice que tenía virus. Y bueno, entonces déjame decirte que tal vez, no sé, si una falla de tu antivirus, o te digo que instales otro, no sé, tal vez no sea situación de eso. Solamente te digo que, no sé, verifiques cuál es el problema, porque yo tengo ese Adobe Premiere, yo lo descargué otra vez para ver si tenía virus y no, vamos a, no, aquí está, velo, aquí está, no, mi antivirus no lo detectó. Obviamente que tengo antivirus, no lo detectó para nada. Aquí está normal y no tiene infiltrado ni nada. Entonces te pido ver que revises a ver si no hay problema. Ok, entonces nos vemos en otro tutorial. Espero que les guste, muchachos, y hasta luego.